Mbuo buatc ninh haiz se benx. Muangx liemh aac, baac maaih mienh dongh orqc zeiv. Deix maaih norm njang yaauc fai maaih mbiauz, duqv maaih hnyouv mbiauz, hnyouv buatc siec yaauc fai naaiv, njang yaauc fai. O, naaiv dongh meih ninh mbuo, wuov norm dorngx ziangx wuov, naaiv ga'naaiv yie haiz mv jangx. Naaiv dongh ninh mbuo ziangx wuov, geh naaiv ziangx se dongh jauv betv ziouc aqv. Yietv deix gan ga'ndiev mingh. Faaux, faaux hnangv. Siaam ndaauv haic. Gox oc, gox daaih siaam ndaauv oc. Ok. Ok. Mv baac maiv duqv buangh doic daaih, naux haic, simv duqv. Hnyouv duqv buangh oc, domh naux. Hnyouv duqv buangh. Mingh kang wuov buangh liuz hnangv. Siang-laangh fai naaiv siang-mbuoqc nyei naaiv, i dauh yiem naaiv gauh faaux. Mienh mv baac zieqv duqv oc, hnangv jiex naaiv. Tov mienh mbuo heuc nyungc deix sieqv, janx-mbuo heuc. Healthy. Naaiv mienh mbuo heuc nyungc deix, janx-mbuo heuc Tom. Siang-mbuoqc. Maaih norm naaiv iPhone nor, mangc gaax, aa, maaih iPhone hnangv. Yiem nyei norm mbu'jorngx, mbuo hietv dorngc mbu'jorngx fim mbaeqv mangc gaax mbuo nyei. Naaiv 10 winc mingh duqv fongc horc duqv taux ganh nyei fun, caux ninh fun nyaam. Naaiv ninh mbuo fongc horc daaih duqv taux naaiv ninh nyei fun, fun caux ninh fun nyaam caux yietc zungv ninh nyei nyaam, ninh nyaam mbuo, ninh cing-jaa nor cing-jaa nyaam mbuo, i bung naaiv gorngv cing-jaa ndoqc bung yietc zungv cuotv. Naaiv mbuo gorngv haiz liuz nor tov mbuo zuqc cuotv oc, longc jauv gorngv saalopv nor. Mbuo haiz liuz nor tov cuotv duqv oc, mbuo bun longc zoux oc, zanc hnoi. Yietc zungv doic, deix mbuo zieqv duqv yie, deix yie zieqv duqv mbuo, ziex dauh yaac zungv, deix lunx, deix zieqv, dauh naaiv ninh mbuo deix fun nzuonx fungx. Longx nyei saah? Zungv cuotv naaiv ga'nyiec daaih nyei domh nauz. Tov daaih mienh se wuov Melissa caux Tony, Yunh Cing caux Mei Luang, aengx caux wuov Jennifer wuov oc, caux Mike, aengx caux Fei caux Eix Cing, mv dauh naaiv mangc gaax lungh fiev, Mai, Mai caux Gauv Cing zanc aqv. Mbuo doqc mv zuqc nor, mbuo tov guangc mbuo guangc zuiz bun oc. Mv baac yie mv tov zuiz aqv, yie zanc hnangv mv tov gauh zuiz aiv daaih mv doqc. Laengz zingh mbuo zungv cuotv oc. Ninh mbuo gorngv dongh wuov จังหวะ ธรรมดา saah. O, จังหวะ cha-cha-cha. Horpc suiv hnangv nzunc aac, gengh zungv cuotv oc. Gengh zungv cuotv, zungv cuotv, zungv cuotv. mbuo nzuonx loh, hmuangx aqv, yie mbuo nzuonx aqv, meih zoux cing-jaa wuov nzuonx aqv. Hitv naaiv hietc norm ziangh hoc lengh aqv, yie mbuo nzuonx aqv. Mba'hnoi lamh deix mutv kuotv aqv. Bieqc domh jauv daaih. Gaax nziex domh jauv mi'aqv loh. Mangc gaax jiex mbong, buatc diqv dien nyutc hnangv gaax, nyutc zoux ziux jienv mbong nyei. Sun City. Ih zanc naaiv fih hnangv nyei, ninh mbuo gorngv guangc nor baac ninh mbuo forc hietv deix maaih nyei.